Fólkið sem stelur úr verslunum á Íslandi jafn misjamt og það margt. Margt bendir til að skipulagðir þjófnaðir hafi færst gífurlega í vöxt á Íslandi og þar oft að ræða mjög háar upphæðir sem stolið á skömmum tíma. Stundum vörunum bara stolið á gamla góða mátan, þeim stungið inn undir föt, en eins og sjáum á myndunum hér kemur líka fyrir að þjófar fari út neyðardyr eða í gegnum lagar á verslunum til að komast burt með varning. Svo kemur líka fyrir að fólk hreinlega hlaupi með vörur út úr búðum, eins og sjáum á hér.